Мгм. Холбонно барда. И всем привет. Ага, привет. Алтайтан истэн олороллор. Да, горного Ага, Алтая. Нараарарын ди. Ага. Эрэ барда. Инстаграмҥа прямой эфир. Хаҥабыт иһиллэр дии. Ой. Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор! Бүгүн бу Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан литературнай музейга Суорун Омоллоон Дмитрий Кононович Сивцев Суорун Омоллоон төрөөбүтэ 115 сылыгар аналлаах дьоро киэһэбитин, харсыардабытын саҕалыыбыт. Оттон бу Суорун Омоллоон төрөөбүтэ 115 сылыгар биһи музейбытыгар даҕаны республика музейдарыгар элбэх төрөөһүннэр аастылар. Суорун Омоллоон туһунан кылгастык эттэххэ, кини балаҕан ыйын 14 күнүгэр төрөөбүтэ. Биһи кинини олус талааннаах суруйааччы, кэпсээнньит, драматург, Саха Республикатыгар музыкальнай искусство сайдарыгар улахан сайдыыны киллэрбит, ол курдук либретталары суруйбут, сүрдээх элбэх саха норуотун туһугар ото сайдыыны киллэрсибит, саха духуобунай лиидэрэ, Саха Республикатыгар музейдары тэрийээччи, Суорун Омоллоону сүрдээҕин саха норуота бары ытыктыыр, таптыыр, кини айымньыларын оскуола эрдэхтэн ааҕан уонна ону таһынан Суорун Омоллоон үөрэх кинигэлэрин хоруйсубута, кини оҥорбут букубаара аар саарга аатырбыта. Инньэ гынан Суорун Омоллоон туһунан кэпсээтэххэ олус элбэх. Оттон мин бүгүн эһиэхэ кылгастык Суорун Омоллоон төрөөбүт сайылыгын туһунан кэпсиэхпин баҕарабын кылгастык. 18 сыллаахха литературнай музей бырайыага оҥоһуллубута. Ол курдук бу Таатта сиригэр-уотугар тиийэн Таатта ытык суруйааччыларын төрөөбүт алаастарын, олорбут өтөхтөрүн, үөһэттэн чыычаах көтөр үрдүгүттэн устан, квадрокоптерынан устан, ону үйэтитэн бу маннык кэпсиир кэпсиибит. Ол курдук бу эһиги көрөҕүт Ытык таҥаһа диэн Суорун Омоллоон Чөркөөх дэриэбинэттэн 12 биэрэстэ тэйиччи сытар Ытык Күөллүүр аартыккаттан айан суолуттан иһин чугас, ол ону ытык таҥаһын көрөҕүт. Маннык көрдөхпүтүнэ бу тулата барыта күөллэрдээх, тыалардаах, олус киэҥ нэлэмэн хонуулардаах сир буолар ытык таҥаһа. Манна оттон сэбиэскэй кэм саҕана хоппуос сайылыга баар эбит. Бу көстөр, бу титииктэрэ туралларын көрөбүт. Оттон Суорун Омоллоон кини бэйэтэ ахтарынан аҕата Лис Лаппый улахан уола Лэппэх Куонаан Миитэрэй уонна Ааныска Кулаковскайдар диэн оҕото суох ыалларга төрөөтүн кытта 15 хонуктаах оҕону ииттэрэ биэрбиттэр. Бу кинилэр буоллаҕына бу балаҕаҥҥа олорбуттар. Билигин бу үөһэттэн көрөбүт. Дьэ бу манна аллараа биһи түһэрэн сайылык балаҕан дьиэлэригэр киириэххэйиҥ. Таһыттан көрүөххэ бастаан. Бу балаҕан таһыттан көрдөхпүтүнэ оттон сүрдээх үчүгэй оҥоһуулаах, бастаан Бүтэйдээх диэн алааска турбута эбитэ үһү. Онтон манна көһөрөн аҕаланнар бу ытык таҥаһыгар турбут. Ону билигин дьон сылдьар Көрөн ааһар, тохтоон, сүгүрүйэн ааһар сирдэрэ буолбута музей, аһаҕас халлаан анныгар музей. Ону көрдөхпүтүнэ бу улахан баҕайы сайылык балаҕана бу үчүгэй дьиэ уонна ол утары үүт сүөгэй балаҕаннардаах уонна бу утары утары ампаардардаах бу ампаардарын чугас эмиэ муус омуһаҕа баар эбитэ үһү билигин сууллан хаалбыт көстүбэт уонна бу тэрээһэ курдук үөһэттэн сабыылаах эбит. Ото бу ньиэмэскэй муннуктаах, олох киппэ көрүҥнээх билигин даҕаны үчүгэй баайдык турар. Бу дьиэҕэ дьэ Кулаковскайдар, ол эбиттэр Суорун Амаллаан дьэ бу манна сайылыы кэлэрэ эбитэ үһү. Бу киэҥ алааска сүрдээх элбэх ыаллар олорбуттар. Бу алаас ортотунан игидэйдиир аартык суол баар эбитэ үһү. Инньэ гынан маннан бу алаас ортотунан манна алааска сылдьан элбэх оччотооҕу дьоннор, биллэр дьоннор ааһаллар эбит. Холобура, Балапаат чэ элбэх баайдар, умнаһыттар даҕаны үөрэхтээх да дьоннор, араас ирээкилэр да кэлэн ааһаллара диэн кэпсииллэр эбит. Аатырар баай Балапаат Силэпсиэптээх, Григорий Суруксут Кубараптар кыыстарын кэргэн ылан Костя Сокольников таах чэ онно элбэх киһи кэлэн баран тохтоон, ыалдьыттаан ааһар сирдэрэ эбит. Ону таһынан бу тэлгэһэҕэ ардыгар түөрт олоҥхоһут манна тохтоон, сайылаан, олоҥхолоон ааһаллар эбит. Ол курдук, холобура, бу көрөҕүт балаҕаҥҥа Куохайаан оҕонньор олорбут эбит. Бу Куохайаан сүрдээх чиҥ куоластаах эрээри, сүрдээх эмиэ иччилээх тыллаах олоҥхоһут эбит диэн суруйар. Ол курдук, бу Таһыытап эмиэ олоҥхоһут, түөрт олоҥхоһут ардыгар манна тохтоон сайын сайылаан дьэ инньэ гынан суорун омоллоон оттон бу суруйааччы буолан саха фольклорун баай тылын өһүн ити олоҥхоһуттартан оттон истэн улаатан тылга уһуйулуннаҕа онно улуу суруйааччы буоларыгар оттон олук урдахтара дии. Инньэ гынан оттон бу алаас ытык таҥаһа диэн. Ытык таҥаһа Суорун Омоллоон эмиэ этэринэн сүрдээх элбэх ытык кэрэхтэр тулалаан онон-манан бааллар эбит тыалар саҕаларыгар. Ол гынан баран оттон кэлин ытык таҥаһын ытык тириитэ диэн харыстаан, ханарытаан этэн эппиттэрэ, кэлин оттон ытык таҥаһа диэн буолбут диэн Суорун Омоллоон кэпсиир эбит. Аны таһынан Суорун Омоллоон бэйэтэ эмиэ ити ахтарыгар, ахтарыгар суруйбут манна чугас эргин эмиэ ыаллар бөҕө олорбуттар, Антоновтар, Обутовтар, Хотуннар олор төрүттэрэ олорбуттар. Ону биир манныгы суруйан аһарбыт Суорун Омоллоон. Биир ыаллар бааллар эбит, кинилэр кыыстара эдэр сааһыгар сааһын тулуута өлөн хаалбыт. Ол кыыһы дьоно дөлбө аһыйаннар туох баар баай таҥаһын, симэҕин барытын кэтэрдэн икки кыахтаах саха дьоннору хонноҕуттан туттаран баран туох баар кыыстарын сүүрбүт-көппүт, оонньообут, көрүлээбит кырдалларын бу алаас тула барытын кэритэ сылдьан көрдөрбүттэр тыыннаах киһи курдук уонна үөһэ томторго бу алаас кытыытыгар арҕаа өттүгэр ол кыыс уҥуоҕун сүрдээх үчүгэйдик сиэдэрэйдээн туппуттара диэн уонна ол онно алтан киһи уҥуоҕун тимирин мин оҕо эрдэхтэн кылапачыйарын күҥҥэ кылапачыйарын сүрдээҕин сөбүлээн көрөрүм диэн суруйбут. Ону кэлин кини уруһуйдаан ылбыт уонна ол онтун Суотту музейыгар ону үтүгүннэрэн оҥотторбут эбит диэн ити баар. Оттон бу балаҕаҥҥа биһи киирэ киирэбит. Манна иһирдьэ киириэххэйин балаҕаҥҥа. Дьэ бу балаҕаҥҥа киирдибит. Бу балаҕан иһин көрдөхпүтүнэ көмүлүөк оһоҕо уҥа өттүгэр турар, сүрдээх үчүгэй ньиэмэскэй муннуктаах, наара ороннордоох, көмүлүөктээх, хаппахчылаах. Сүрдээх кэтит тииттэринэн оҥоһуллубут бу баҕаналардаах, өһүөтүн көрөҕүт. Суоруна буоллаан дьэ маннык балаҕаҥҥа хайылаан улааппыт эбит. Кини туох сүрдээх элбэх ыалдьыттар, хоноһолор хонон ааһаллар эбит. Онон бу тутуулары көрдөххө, билигин даҕаны киппэ-тик үчүгэйдик турар. Бу ампаардарын көрөбүт. Ампаар иһигэр да киириэхпитин сөп. Бу дьэ бу окко турар. Манна буоллаҕына үүт үгэҕэ диэн буолар буоллаҕа. Саха ыала сайынын элбэх үүтү ыан, ону ууран, харайан үүт, сүөгэй астаах буоллаҕа дии. Онтон тахсабыт. Бу муннугунан киирэбит. Бу диэки булуус омуһаҕа турбут эбит. Үүт, сүөгэй ампаардарыттан биирдэстэрэ бу турар. Ону бу кэннинэн кэтэҕинэн булуус баар эбитэ үһү. Ити эппитим курдук бу куохайан балаҕана турар. Былатыан Ойуунускай бэйэтин Ньургун Боотур олоҥхотугар киириитигэр суруйбута. Куохайаан курдук кулдьурҕатан киирдэхпинэ диэн Кылачыыһап курдук кылбалдьыйан иттэхпинэ диэн, ити курдук бу алааска киирбит, кэлэн барбыт, олоҥхолообут, ыллаабыт, туойбут олоҥхоһуттары Ойуунускай эмиэ билэр эбит буоллаҕа дии, инньэ гынан ити олоҥхотун киириитигэр суруйан аһаттыбыта. Аны туран Суорун Омоллоон оттон куруук манна сайын аайы куораттан таххар эбит, онно дьэ сайылык оҕолоругар бэйэтин кэһиитин, харандааһы, кумаахыны биэрэн дьэ ол онун тутан ити суорун омоллоон түһэрбит хаарскалара сүрдээх элбэхтэр. Кини ол курдук туох үйэтиттэн оччотооҕу кэм хайдах оҕолор олороллорун, хайдах оонньуулларын, таҥастарын-саптарын Хааскаҕа түһэрэн инник үйэтиппитэ. Онтон бу көрөргүт көрөр бу кырачаан бу балаҕан бу маны бу хаарска таһаарар балаҕан эбит үһү. Суорун Омоллоон отон эдэр эрдэҕиттэн кини хаарсканы хаарскаҕа түһэрэр эбит. Инньэ бу туох кып-кыра Кып-кыра чуолҕан курдук түннүктээх бу. Ол түннүгүнэн күн уотун хардаҥатынан кыһыл өстүөкүлэлээх эбитэ үһү, ол онон көрөн бу хаарска таһаттарар балаҕана эбит. Оттон кэнники саҥардыллан оҥоһуллубут. Оттон бу аттына аттыгар турар ампаарга оттон суорун омоллоон Бу ампаарга бэйэтин айымньыларын суруйбута диэн кэпсэнэр. Онтон бу ийэтин ампаара үһү. Онно Алампа ээ суорун омоллоон манна хону утуйар эбит, утуйар эбит, утуйар ампаара. Ону дьэ ити кэпсээннэрин хүппэһэттэ сыллаахтан саҕалаан суруйбут Аанчык, Охоноон, Сордоох, Суха диэн кэпсээннэрин бу манна суруйбутум диэн кэпсиир эбит. Оттон бу биһиги сайылыгын үөһэттэн көрдүбүт. Бу мантан чугас чугас соҕус Ойуун Күөлэ диэн сиргэ кинилэр кыстык балаҕаннара баар. Бу мантан соҕуруулуу диэххэ дуу, манан тахсан бардахха ол диэки. Ол онно кинилэр кыстык балаҕаннара бу хайылыктара буолар. Инньэ гынан суорун омолоон оттон бу мантан чугас эргин эмиэ көмөлөрбүтэр Алааһын историяҕа хааллаҕа дии, бу ытык сир диэхпитин сөп. Инньэ гынан ытык таҥаһа диэн суорун омолоон ытык дойдутун биһи бу кыратык да буоллар эһиэхэ көрдөрдүбүт. Чэ бу манан. Чэ бу манан бүтэбит. Биһиэхэ музейга кэлэн маны өссө ирэ-хоро көрүөхпүтүн сөп. Биһиэхэ оттон бу музейбытыгар Доруобуйа сыла быйыл 2021 сыл. Инньэ гынан доруобуйаны торумнуур бу доруобуйа кулууба бар махтал. Кинилэр туруорууларыгар Суорун Омоллоон бэйэтэ эмтиэкэ диэн кэпсээнин көрүөхпүт. Бу кэпсээни сүрдээх элбэхтик кулууп сыаналарыгар даҕаны элбэхтик туруорбуттар эбит. Инньэ гынан Макар курдук буолума диэн Макар бэйэтэ эмтиэкэлэнэр диэн тыл өс номоҕо буолан саха норуотугар күүскэ киирбитэ. Инньэ гынан бу бэйэтэ эмтиэкэ кэпсээни дьон сүрдээҕин таптаан, сөбүлээн оонньуур кэпсээннэрэ буолар. Эһиги болҕомтоҕутугар көрүҥ, истиҥ, махтал чөл кулуубун, доруобуйа кулуубун туруоруутугар. Бу Макар илгэр ыалдьардаах, онтуката бэркээтэ, бэркээн эмиэ эмтэнэ мээрик буолла. Бу сайын кыыһа титииктээтэ, ону Макар эмтээн турардаах, бастаан муустаах уунан саба ыспыта, туһалаабатаҕа. Онтон ынах кэнэҕэскитинэн саба бырахта, эмиэ туһалаабатаҕа. Онтон ууга умсара аспыта, бэл ол туһалаабата. Хата кыыһа чачайан өлө сыспыта. Дьэ эмтиэтэ. Аны Макар бэйэтэ ыарыйда. Онон дьэ эмтэннэ. Арааһынан барытынан эмтэннэ. Баҕа да миинин истэ, эһэ да үөһүн, ыт да сыатын боруобалаата. Туох да туһалаабата, ыксаата, ыарыыта өрө турда. Ыксаан сарсыныгар эмтиэкэҕэ барда, эмээхсинин илдьэ барда. Биирэ эмтиэкэ иһэ тобус-тобус киһи, кып-кыыгынас лоп-лобукас. Тии киһибит Макар хараҕа ииттэ, мэйиитэ дөйдө, туох да омуна суох тоҥ күөс холобурдаах таалан турда. Ол турдар Күн хайаҕаһын сатаан булбата, хата биир ыдьырчиир да өйүн дуома олорчу көтөн хаалла. Аар-маар килээ-халаа буолан аҕыстан тураахтаабыта эбээт кини. Ону көрөн биир сиэстэрэ Оҕонньор, кирдээччи дуу буолта. Ол окуоскаҕа бар бар. Макар сиэстэрэ бастакы тылларын сатаан истибэтэ, арай төттөрүтүн кэлэн куһаҕаҥҥа сэргэҕэ дэлэтэ дуо, окуоскаҕа бар диэбитин окуоскаҕа бар диэтэ диэн тиэрэ истэн таһаарда. Макар хайа түннүк буоллаҕай диэн мунааран баран ортоку түннүккэ тиийдэ. Тиийэн көрбүтэ туох да суох, арай таһырдьа түннүк анныгар сибиинньэ күтүр сирэйэ кытаран мунна сэлтээн турар эбит. Бу курдук мучумааннанан-мучумааннанан баран биир түннүгү дьэ булла. Түннүгэр тиийэн луохтуур бу буоллаҕа диэбит бэйэтэни сиэстэрэ кыыһы уун-утары көрөн туран эттэ. Уорун сылдьыбытыҥ дуо диибинэ? Ыалдьан, ыалдьан, иһим ыалдьар. Диэтэ. Уорун сылдьыбытыҥ дуо? Ыалдьан, ыалдьан, иһим ыалдьар. Турбахтыы түһэн баран Киминэн ыҥырыллаҕыный? Суох диибин. Чуолку киминэн ыҥырылыннаҕын диибин? Э, Аатын, аатын аатын кимий? Макканаатын кимэтэй? Күтүө. Киирбит дуу? Макарбыт буолбат дуо? Э, Макар, Макар диэтэ. Сааһын хаһый? Оо, Сахалара халыҥ хаар түспүт тылыгар сэттэлээх буолатын. Луохтуур көрөн баран Ол луохтуурга бар. Дьэ бу курдук бэрт эрэйинэн суруйтарда, сааһын биллэн турар суол билбэтэ, халыҥ хаар дьыл сэттэлээх уол эбитэ үһү, дьэ, ону ким да билбэт буолан быһа 60-унан анньан кэбистилэр. Баран иһин ыалдьардаах эбит диэн эм Иһин суруйда. ыалдьар эбит. Эрэсиэбин ылан баран оҕонньор тахсаары аан диэки баран иһэн төттөрү киирдэ. Макар дьахтарга кыыһыра санаата, биир ыйытыылаах эбит да, дьэ бэркиһээтэҕэ буолуо, эргиллэн көрөн баран хата киирбэтэх, хата баран чуолҕаҥҥа эрэсиэбин биэрдэ. Сөп, сөпкө гыннаҕа дии, биэрэн баран сиэр быһыытынан кэтэһэн олордо, олорду, олордо. Кини аата ааттаммата, эмэ биллибэтэ. Хата ол оннугар сотору-сотору Петров диэн хаһыытыыллар. Макар Петров, эмкин кэлэҥҥэ! Бу эми кулистерын маны көрөн иһээн эмкин 15 таммаҕы таммалатан бараммын иһэҕин. Уохтуур буруйбутунан. Макар эмин ылан дьиэлээтэ, алааһыгар ыырыгар чугаһаан истэҕин аайы өйө-санаата дьэгдэ, сэргэҕэ чэбдигэ дьэкиттэ, дьиэтин аанын аһаат, баһылыгын бардамын барҕаатаабытынан барда. Аҕыйах чаастанан баран Макар иһэ икки харата саҕа үллэн тахсыбат дуо? Дьоллооҕун кыранан толунна, барбах түүнү быһа дьаам эрэ сүүрдэн таҕыста. Кырдьыга даҕаны, атаҕын тэҥниэх киһини сарсыҥҥытыгар луохтуу кэлэн өрөһүйдэ. Чэ, ити курдук. Аһа. Чэ, ити курдук. Аһа. Доруобуйа сылыгар. Аһа. Доруобуйа сылыгар оруолларга оонньоотулар. А, сиэстэрэ, сиэстэрэ Марфа Чемезова, лохтуур Валентина Шадрина уонна сүрүн оруолларга оонньоотулар Макар, Захар Колодезников, кэргэнэ Оля Григорьева уонна аахта Зоя Иванова. Аха. Бу курдук бэйэбит эмтиэкэлэммэккэ, бэйэбитигэр доруобуйабытын тупсарар туһуттан биһиги аспытын көрүнэн, чөл олохтоох буолан, доруобуйабыт туһугар бэйэбит доруобуйабытын бэйэбит илиибитигэр ылыныахха, аспытын көрүнүөххэ, чөл олоҕу тутуһуохха диэн Махтал кулууп эһигини ыҥырар. Манна биһиги кулуптан 18 киһи киирэн истэн олорор эбит. Аха. Мгм. Так, 18 киһи киирэн истибит. Картка түһүөх хайыҥ дии уонна. Мгм. Саҥа таксистарбыт. Аха бу. Аха. Чэ биһигини картка түһэрээриҥ эрэ дии. Туоххутун микрофоҥҥутун холбоон хаҥарыаххытын сөп кыргыттар. Айдит, ты молодцы диэбиттэ, тоҕо манна комплименнары истиэххэ, ааҕыахха, хаҥарыаххытын сөп кыргыттар. Ээ, бу ханна чат хайдах ааҕылларый бу телефоҥҥа? Нургиана. Чат ааҕаһатыы. Ким диэбиттэрэ? Дьэ, молодцы диэни көрдүбүт, илии таһыммыттар.